Nyob zoo tag nrho rau peb txhua leej txhua tus, zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tau los ntsib peb txhua leej txhua tus saum huab saum cua no na. Kuv Ntau Thoj, kuv nyob rau khu vực Nws Pua Diam Npias no yom. Kuv yog ib tug niam tsev, kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj teb ntawm no thiab kuv kuj yog ib tug nyob rau qeb giám đốc los sis tias qeb thawj coj nyob rau lub tuam txhab Vij Nub ntawm no. Kuv kuj yog ib tug niam tsev uas los muag tus tshuaj no tau li tias ob lub xyoos no yom. Kuv los muag tus tshuaj kho tsev tub ntawm no tau li tias ob lub xyoos thiab ntawm kuv tus kheej kuv kuj muaj xws li tias pab pawg los ntawm 100 leej thiab. Ces kuv kuj zoo siab tshaj plaws uas hnub no kuv yuav los tham thiab yuav los qhia txog hais tias ntawm kuv cov tshuaj es kuv ho muag cov tshuaj twg thiab ho pab tau cov niam tsev uas nws muaj mob li cas na yom. Ces peb cov niam tsev tsev txhua leej txhua tus txawm nej nyob rau teb chaws twg no los kuv yeej xa tau nej txhua lub sij hawm na. Yog tias nej leej twg xav tau kuv cov tshuaj no nej ho hu rau kuv tus xov tooj los sis nej ho hu rau kuv lub Facebook los tau tag nrho na yom. Txawm nej nyob rau lub teb chaws twg no los kuv yeej xa tau nej txhua leej txhua tus tag nrho na. Ces ua ntej tshaj plaws ntawm no no ces kuv yuav los hais txog ntawm peb cov niam tsev uas peb pheej ntsib qhov teeb meem xws li hais tias txob khaus chaw mos los sis tias muab tsev tub na yom, tsev tub to ua pob ua paug los sis muaj khaub ncaws dawb tsw phem tsw ntxhiab ua rau nej rhuav nej tus txij nkawm los sis tias peb cov niam tsev tau qhuav qhuav dej tsis xav keeb koj tus txiv no na. Ces lub sij hawm ntawm no no ces kuv los qhia txog lub tshuaj noj dawb los sis pab tau rau peb niam tsev lub dag lub zog los sis koj yog ib tug niam tsev uas chaw mos qhuav qhuav dej li ntawd na yom. Ces kuv los qhia txog ntawm lub tshuaj ntawm no. Ces lub tshuaj ntawm no no ces nws yog ib lub tshuaj uas pab tau rau peb cov niam tsev thiab cov txiv tsev txhua leej txhua tus tag nrho na. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug txiv tsev uas haus dej haus npias haus cawv ntau ntau ua rau koj lub cev qhuav qhuav los sis hais tias ua rau koj lub ntsej muag nws sam thwv nws dub dub hiav hiav thiab ua rau koj tus tib neeg tsis thoải mái li no ces nej los haus tau lub ntawm no pab mus lim cov qias neeg hauv nej lub nruab cev los sis mus ntxuav nej cov plab hnyuv ntawd thiab li ntawd na yom. Es kom nej lub ntsej muag nws txhob muaj kab log kab txoom thiab kom nej lub ntsej muag nws rov qab puv ci tshiab tuaj thiab. Tsis tas li ntawd yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev uas chaw mos qhuav qhuav dej uas koj tsis xav ti koj tus txiv thiab koj yog ib tug niam tsev uas xws li hais tias coj khaub ncaws tsw phem tsw ntxhiab na yom, thiab koj ho tau ntsug hli qhuav cev los sis koj yog ib tug niam tsev uas mob duav kheev mob duav tag zog li, koj yuag yuag me nyuam ua rau koj cov saud leeg nyob rau koj lub nruab nrog cev nws tsis muaj zog lawm es koj lub cev los sis koj cov zog qai nws tau muaj cov xws li hais tias pob nyob rau hauv koj cov zog qi lawm no ces nej los yuav tau lub tshuaj noj dawb ntawm no mus haus pab kom cov pob ntawd nws zoo tau tuaj thiab. Ib qho ntxiv yuav pab tau rau kom koj ntxiv ib co kua dej rau koj lub cev no yom, kom koj lub chaw mos rov qab muaj zog muaj dej zoo rau koj tus txij tus nkawm nws txaus siab thiab nws xav nrog koj ua txij ua nkawm ua ke. Yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev qhuav qhuav dej koj nrhiav tsis tau ib yam tshuaj haus pab rau koj lub nruab nrog cev muaj dej tuaj no ces thov caw nej ho hu rau kuv yuav lub tshuaj noj dawb ntawm no mus pab tau rau nej tus kheej na. Lub tshuaj ntawm no tsim no ntawm peb teb chaws Nyab Laj thiab nws yog ib lub tshuaj uas muaj ntaub muaj ntawv tib si na yom, nws muaj ntaub muaj ntawv tib si, muaj ntaub ntawv thiam pom heej tib si ces koj siv lawm tsis ntshai hais tias yuav ua mob rau koj tus kheej li. Tab sis yog tias koj yog ib tug neeg uas koj ho iau heev lawm los sis ho qhuav dej dhau lawm no ces nej ho los yuav txog ib liaum tseeg ntawm kuv na yom. Ib liaum tseeg no ces nws muaj xws li tias tsib tais na, ib liaum tseeg no ces nws muaj li tias tsib thauv li no na yom, ces nej yuav txog li tsib thauv li no no ces nej yuav tau lub nqi xim los sis lub nqi hais tias tuam them rub coj mus muag li ntawd na yom. Ces leej twg xav tau ces nej ho hu rau kuv tus xov tooj tau thiab. Tsheb tshaj plaws kuv los qhia txog ib lub tshuaj txiv neej na yom, lub tshuaj txiv neej pab tau rau peb cov txiv tsev lub dag lub zog. Yog tias hnub no koj yog ib tug txiv tsev uas keeb tsis tau koj tus txij nkawm, koj tau mob duav tu saud tsaug ceg, los sis koj yog ib tug txiv tsev uas muaj tsis tau me tub me nyuam los sis koj cov teej coog los sis koj cov kab me nyuam ntawd tsis muaj zog na yom, es ua rau koj tus niam tsev muaj tsis tau me nyuam vim yog koj tus txiv tsev no ces nej ho yuav tau lub tshuaj ntawm no mus haus pab tau nej txhua lub sij hawm na. Lub tshuaj ntawm no ces txhua txhua lub teb chaws tej thaum kuv ntseeg tau tias ib zaug no puav leej tau siv tag lawm thiab li ntawd na yom. Yog tias nej leej twg ho ntsib qhov teeb meem mob duav tu saud tsaug ceg, nyuaj nyuaj tso zis los sis nej lub raum ua tsis tau hauj lwm zoo ua rau nej txog txog siav, ua rau nej tso zis cauj cauj no ces nej ho yuav tau lub tshuaj ntawm no mus haus, yuav mus pab npum rau nej lub raum rov qab muaj zog muaj cov kua dej zoo tuaj ua rau nej ho keeb nej tus txij nkawm no los nej ho tuav tau lub sij hawm ntev thiab nej ho keeb tau raws li qhov tias nej lub siab ntshaw es tsis muaj qhov tias kua dej los sai sai ntawd na yom. Yog tias leej twg xav tau no ces nej ho hu rau kuv na, cov txiv tsev uas tau ntsib qhov teeb meem xws li no na yom. Txawm tias koj yog ib tug txiv tsev uas muaj zog npaum li cas los koj cov dej ntawd tsis muaj zog, koj kuj muaj tsis tau me nyuam thiab. Tsis tas li ntawd koj yog ib tug txiv tsev uas twb muaj me tub me nyuam tag tab sis koj khwv khwv, koj noj haus tsis txaus ua rau koj sab sab, ua rau koj tus tib neeg roj ntsha tsis txaus, koj lub raum tsis muaj zog lawm, ua rau koj tau iau es koj ho keeb tsis tau koj tus txij nkawm los sis koj tau qaug qaug zog lawm ntawm txoj kev uas nrog koj tus txij nkawm xaum txaj xaum chaw no ces nej ho ib rau kuv los sis hu rau kuv tus xov tooj yuav tau lub tshuaj txiv neej ntawm no mus haus pab tau rau nej txhua lub sij hawm li ntawd na yom. Ho yog tias koj yog ib tug niam tsev uas cov zog qi tsis qoos, koj xeeb tsis tau tub ki, koj tau coj khaub ncaws tsis txwm yeem tsis hum hli, koj tau qhuav cev ntsug hli tau ntev xyoo, es nej khub txij nkawm sib yuav tau ntau ntau lub xyoo tsis muaj me tub me nyuam los no nej ho los yuav tau lub tshuaj npauj npaim ntawm no ne yom. Lub tshuaj ntawm no yog lub uas kuv siv ntawm kuv tus kheej zoo thiab ntawm kuv cov pab pawg los sis kuv cov me thu leev los sis kuv cov qhua txhua leej txhua tus siv zoo. Kuv cov qhua muaj li tias yim leej siv kuv cov tshuaj ntawm no muaj me nyuam lawm na yom. Muaj yim leej cov uas yuav txiv tau ntev ntev xyoo tsis muaj me nyuam ces nkawd los siv kuv cov tshuaj ntawm no twb zoo muaj me nyuam lawm. Yog tias nej leej twg tseem tab tom ntshaw tub ntshaw ki tsis muaj me tub me nyuam no nej ho hu rau kuv kom kuv qhia tau nej, kom nej muaj qhov xws li hais tias nkag siab zoo dua no na yom, es kom nej ho tau txais txoj kev uas mus pab hais tias nej yug me nyuam tag lawm nej lub cev qhuav qhuav dej lossis nej cov roj ntsha ntawd tsis txaus na yom, ib yam nej cov ki ntawd tsis diaug lawm no ces nej ho hu rau kuv tau na yom. Yuav lub tsho ntawm no mus haus pab ntxiv roj ntsha rau koj yog ib tug niam tsev uas koj yug yug me nyuam tas koj chaw mus qhuav qhuav dej lossis koj nchuav roj ntsha ntau ntau ua rau koj mob mob plab chob, ua rau koj mob mob plab kem, ua rau koj yog ib tug neeg uas dub dub hiav hiav lawm no ces nej ho yuav tau lub ntawm no thiab ho yuav tau lub ntawm no mus siv na. Peb cov me nyuam ntxhais uas txij li tias 14 lossis 13 xyoo nce saud yeej muaj cai los siv tau lub tsho ntawm no na yom. Kuv dag nej tias ob lub tsho ntawm no yog ob lub uas tias cov neeg dub dub hiav hiav tawm tawm pob ntxau lossis koj yog ib tug niam tsev uas muaj teeb meem rau ntawm koj lub chaw mos lawm no ces ua rau koj tus tib neeg tawm tawm pob thiab hiav hiav heev ntawm no na yom. Hiav hiav ntawm koj lub ncov plhu ntawm no koj siv tshuaj dab tsi los koj cov hiav ntawd tsis nti li no ces nej los yuav tau ob lub ntawm no mus haus pab rau nej lub tsev me nyuam muaj zog tam cov nws tiab tuv, pab rau kom nej lub ntsej muag nws txhob qhuav txhob txoom thiab nej lub xub ntiag rov qab nruj zoo nkauj tuaj thiab li ntawd na yom. Yog tias nej leej twg xav tau no nej ho hu tau rau kuv tus xov tooj tau thiab. Tshee tshaj plaws peb niam tsev txhua leej txhua tus cheem tsum yuav tsum tau siv pab rau yus tus kheej kom nws huv si, kom yus ho txhob tsw ntxhiab tsw phem, kom yus ho coj khaub ncaws zoo, kom yus lub cev muaj dej zoo rau yus tus txij tus nkawm nws nyiam thiab nws txaus siab thiab nws muaj qhov tias hlub yus nco yus, tsis muaj qhov tias yuav xav txog lwm tus nyob rau sab nraud na yom. Ho ntawm no ces yog lub tshuaj ntxuav chaw mos na, yog tias nej leej twg tseem nyob rau lub neej hais tias tsis paub siv tshuaj ntxuav chaw mos na yom, es mus ua hauj lwm ib hnub los txog tsev sab sab es cia li ko mus pw xwb es paug paug yus tej nqaij es yus da dej, yus da dej huv si tiam sis yus qhov chaw mos tsis muaj ib lub tshuaj ntxuav li no ces nej ho los yuav tau lub tshuaj ntawm no na, nws siv tau rau poj niam thiab txiv neej nyob rau lub teb chaws twg los kuv yeej xa tau rau nej tag nrho na yom. Nws siv tau rau poj niam thiab txiv neej, nyuam tub nyuam ntxhais los yeej siv tau tag nrho na. Muaj ib txhia nyuam ntxhais muaj 6 7 xyoo xwb los nws twb muaj qhov hais tias txob chaw mos lossis chaw mos tsw phem tsw ntxhiab no los nej muab tau rau tus me nyuam ntawd siv na yom. Peb lub tshuaj ntxuav chaw mos ntawm no no ces nws yog ua los ntawm cov hmoov kub thiab ua los ntawm cov tshuaj ntsuab xwb, ces nej siv lawm tsis muaj qhov hais tias yuav ntshai lossis yuav ua mob rau nej. Yog nej leej twg xav tau lub tshuaj kub ntawm no nej ho hu tau rau kuv thiab. Ib lub li no txeev lam koj siv txog li tias plaub txog tsib lub hlis na yom, koj txuag txuag siv txeev lam txog koj siv plaub txog tsib lub hlis thiab. Muaj me nyuam hauv plab los yeej siv tau, ntxuav me nyuam mos los yeej siv tau lub tshuaj ntawm no na. Leej twg tseem tab tom tias tsw phem tsw ntxhiab rau chaw mos nej nco qab ntsoov yuav mus siv tu peb lub cev kom nws huv si, kom koj yog ib tug niam tsev uas txhob muaj mob na yom. Es peb tsis txhob khuv xim nyiaj txiag, es khuv khuv xim peb ntxuav dej xwb peb tsis ntxuav tshuaj no ces yuav pab tsis tau peb lub chaw mos nws huv siab thiab li ntawd na. Ces leej twg xav tau nej hu rau kuv, kuv muaj xa rau nej txhua lub sij hawm li ntawd na yom.